Ытыктабыллаах ааҕааччыларбыт кинигэни сэҥээрээтчилэр. Сумтаар киннэммит библиотекатын ситимигэр саҥа кэлбит сакалы кинигэлэри билиһиннэрэбит. Николаев Николай Степанович саха сирин историятын сорох мэккүрдээх вопростара. Саха сирин историятын тыһынчы тоҕусүө сүрбэбиир хүрбөйүс сылларга уустук уонна сите илик вопростарыгар тыһынчы тоҕусүс алтуонус аҕуһуонус сылларга буолбут республика уонна Новосибирска историктарын мэккүөрдэрэ. Утарсыылара, хардарыта критикелэрэ кылгастык сырдатыллар. Сүүрбэһи суйа саҥатынааҥы общественной экономической тутул тыһынчы тоҕусүс сүрбэһи сылларга ыытыллыбыт хаҥастыйы белиитикэтэ тыһынчы тоҕусүс сүрбэбиир хүрбэкки сылларга партийный салайыга олорбут триумвират оруола тыһынчы тоҕусүс сүрбэбиир хүрбөйү сылларга күүтүмчүлэммит гражданская сери уратылара саха сире аптымыйыны ылыыга үлэлэспит нуучча омук берстебиителлерин оруола уонна да атын вопростар сырдатыннылар. Ааҕаачы кең араҥатыгарананар. Розалия Бравина экспедиция өбүгэ артыктарын арыян кинигэҕэ Аптар исторической наука доктора профессор 1974 сылтан сагалаан археологической этнографической экспедицияларга үлэтин сырдатар. Бирге алтыс будоҕотторун биллер учуонайдар наука игетигер маҥнайга хардыыларын экспедиция мүччүргэннээх сырыыларын нөҥүө тэттик кэпсээннэригэр арыйар. Абый жааҥы, өлөөн, томпол устарыгар хомуйбут материалларыгар олоҕуран ыраах түөлбэлээн олоро сакалар уонна олохтоох нороттар төрдүлэрин устарын, олохторун жаһактарын итэҕэллэрин туһунан кэрхсэбиллээх суруйуулар киирдилэр. Саха сирин түң былыргы историятын сэҥээрэр ааҕаачы кең эйгетигэр ананар. Сэмэн тумат номох уонна дьылҕа. Номохтор хаһаннара олорон ааспыт дьон дьылҕалара, үтүө үөрэхтара холобурдара үһүйээн буолан үйэлэргэ хаалар боллаҕа. Бу баар олох көлүөнэ ситиме, ааптар уһун сылларга истэн сурунан хомуйбут номохторо, үүнэр көлүөнэҕа бүгүҥҥү дьоҥҥо саха сирин сиэрин холобура буолан түмүллэн бу кинигэҕа киирдилэр. Слепцова Елена Васильевна куорсуннаах сыгынак күлүгэ, хоһоонунан сэһэн. Көмүс уккана, көмүскэ умняммыт уустук дьылҕата, көмүс сир иетүгэҕиттэн үөһэ күөрэйэн тахсан, жагыл күлүмүнэн киһи өйүн сүүйүүтэ, бэйэтигэр билиэн ылыыта итиэннэ таба туттарбакка, син биир кута түстэммит түгэҕэ биллибэт далайгар, төттөрү симэлийитэ итчилээх оҥоһуу буолбаат. Сир көмүһэ көстүүтэ Сибиргэ дьон олоҕун сайдыытыгар сүнкэн суолталаммыта, олар ээри саха былыр-былыргыттан көмүс көстөрүттэн чаакханара, сэрэнэрэ, сиргэ түспүт күн көлөһүнэ диэн аньыыргыыра. Сир иемээнэ баайын биэрбэт толук ылар диэн куттанара, ол туоһута бу хоһоонунан кэпсэммит, сэһэҥҥэ толору ойууламмыт. Рожин Василий Алексеевич уот сүрэк хоһооннор. Анал байыннай жайыга багайт түнэн баран сырдык тыынын толук уурбут корсун буойун эр санаа уордьанынан уонна корсунун иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыт жааҥҥылууһуттан төрүттээх поэт саха сирин суруйааччыларын союуһун иһинэн эдэр литератордар сүбэлэрин тилиэнэ Василий Рожин бу сахалы хоһооннорун бастакы хомуурунньуга. Эдэр поэт олох таптал Дьон сыһыанын туһунан бөлүһүөктүү уонна лирикалы хоһоонноругар эр киһи хоодуут санаата уонна поэт нарын айылгыта алтыһаллар. Скрябин Василий Васильевич иделги хааннаах сонор. Бу дьин чахчыларга олоҕорбут сэһэҥҥэ 1930 сылларга буолбут иэдээннээх быһылаан кэпсинэр. Бүтүн саха сирин үрдүнэн аатырбыт сураҕарбыт босойкон тутаары эйэлээх нэһилиэннэни кытары кыргыбыт текстер баһылыктаах этэрэät ыар дьайыытын ааптар көрбөт дьон кэпсээннэринэн туох баарынан тириэрдэр. Айымни обществоны баайга дьатаҥҥыыга, үрүҥҥэ кыһылга хайытыы, утарыта туруортааһын хайдах курдук ыарахан содуллааҕын, киһиэхэ аһаныгаһа суох буолууну хараҥа имэҥи уһугуннарарын, уонна биирдиилээн даҕаны корсун чээһинэй дьон норуот туһугар элбэҕи, оҥуруохтарын,
Дурда хаққа болуқтарын сөбін туһунан санаға ағалар. Сиванков Михаил Семенович. К слову о чести. Мужчина один день верхом на коне, а другой под конем. Его всегда испытывает жизнь на крепость. А как он пройдет это испытание, известно одной судьбе. В своих произведениях автор вскрывает глубинные социальные проблемы современного общества. Его герои узнаваемы и близки, потому что взяты из реальной жизни. Им присущи острое чувство справедливости, неравнодушие, честь, мужская ответственность не только за свою семью, но и за страну. Воистину, мир может погубить именно равнодушие, если переведутся на свете такие люди, которые встречаются на страницах этой книги. Мординов Николай Егорович. Амма Ачыгыя. Беда. Повесть «Катастрофа». История, основанная на реальных событиях. В 1943 году в далекой Якутии, известной своими суровыми холодами, терпит крушение самолет. Оба пилота погибают, остальные члены экипажа и случайные пассажиры, среди них 2 молоденькие девушки, получают травмы разной степени тяжести. Без пищи, лишенные средств связи и передвижения, люди оказываются всецело во власти зимней тайги. Каждый день они сражаются за жизнь, терпя непереносимую боль, суровый холод и дикий голод. Кто бы мог знать, что спасение придет только на 12-й день. Макеев Данил Николаевич. Кыргыз толанугар көрсүхүү. Кепсәннәр тылбастар. Кенегеға сәрии ыр сылларгар олақ ырқаттарын, қоргуюну сақа жоно кехи бодотун сүтербекке, тус бәйлерін кыхылғаларын умнан туран. Бир самаға күйінен фашисткай қалабырдыттары утары оқсухан, улу кыйыны ухансыбыттарын туһунан кепсәннер, онна ара суриятчылар әйімнеларын тылбастары кирдилер. Билинге мун туйу кемигер бу айымнелар эдеритчакка кытаанақ санааланарга, дойдуга бірінейлі қорсын қоғдуот боларга үтүй құлабыр болалар. Маисов Семен Семенович. Жолго жулуғары боллаққа. Селихин мутугун төрдүн төбөтүн умнан төлкіләқ түйераға олар бұт сириттен тәләхей бит. Төрәбіт тылын үгехин ақсар баққа төрүт әйгетіттен тәйбіт кеhi уйгулақ олығынан угуя ыңырар. Туспа туора кытылға тіксен сирдәғы жолын булуа. Кәрәкәс келін ухансыа, чечерән чәлгиен үйнен сайдан омугун атын аттатыду. Бу тыын сол талақ ыйытыга қоруyu талааннақ суриятчы. Сәмен майя бу жоғын айымниктан булан. Олыққа күс берер тыын қаранныр араңатчылыр сүті күс кистелеңін арыя. Иринсеева Евдокия Семеновна. Огдо. Санатыма ду аспыты. Сәһәңгә эдеркән кыз жақтар туһунан соруллар эрәри, жиң ис қоһона кистеләң тыгына қоһоннарга ананар уратылақ. Қарыстаң да кыһы жақтары тахаттан көрдөкка чакчыда тулуурдаақ, кыйыгас болу эрәри, кени иңир сетиите кебирак, кирсин дуама чарас, көрөөн бәтәрә өрөллүбит курдук сестен түһү элес кыны. Каһанна төннүбетти, өйдөң да эрдетине. Кәс тыл көрдөһүү, көңөс тыллара кулгааққа ихиллерге дылылар. Самсонов Петр Егорович. Бүйөтүр хара. Таптал бар. Кепсәннер. Жоғыз киниға кирбит айымнилар баритағали көстүбет күйүхүү. Жара сайгені кытта ыкса сетимнәқтір. Эдер жон олыға сири тууму ки кехиттен алжанарын айылға кехини куттур сөгөмер күйүхүн. Аны қарайды тегағар тиген естебілләқ боларын туһунан кепсәннер ағатчыны толгуйдаталлар. Тулалыр әйкеға төрүт үгәскә қарыстабыллақ сығырнақ боларға уһуяллар. Кепсәннер тетімнәрі болғымтану тутар ойулана турары бу барды көрдөрөр. Себрякова Раиса Спиридоновна. Учуутал. Төрүөҕөттөн көрбөт оҕобу күн сирин тулалыр эйкетин күндү иетин хайдак карагар ойулууруй.
Таптыр идетін бағылары жетін отынумнан туран түйіннері күністері үлелер ederi чутал кыз. Атын кеhe алғахан толуя, ол дойдуга аттанары ден бутугуй. Тыла суық соғотық чақтар кенеға айығыта ана бұтоғытын қайдағы етен кеhe қаралгынары. Аптар кепсәнерін геройдара олық ұққанығар түбәхен кенлері қарғыстабыт әрейдері кығылғаны. Тургутуулары эт қаннарынан қорсуннук ахан, олықтырын оторын көннөрі өқтәрәдуы. Битер жылға хан кинлерге өлүүләбі тепчеките, суық жылғаларығар берінен түңнері төлкөлөнеллер ду. Марков Степан Степанович, таптырга саас мәхеддәбет. Жылға хан өйбетақ күйпетақ өттүттен кеhe олығын ұтыярга бар суол, оғдоба кеhe оғытын, онна таптыр жақтарын иккерділерігер қайытартарыда, кырдас жон соғытчы көжүйбіт таптал иейітігер кустарылара, кырыс тыл оға жылғалтыгар жайыта, тапталы таңнарыттан олық сатары йыта. Аптар олыққа билбит көрбіт жақчыларыгар олығыран, ағатчыга тиер толкуйдатар гына устан ураннан, сихили суруярынан, уратылақ қомуруннюкка жың олықтан арас жон жылғата ырыл қайтык арыллар. Федотова Мария Прокопьевна, таптал күйе иккис чаха. Аптар айымнитин иккис чахыгар мүчүргенне олығын туһунан салғы умсугутуулақтык зәһіргер. Ағачы эбен норутын күнü айқаллыр нергунектен сүрін бұрағыннигін арас жікті күрәқтәхейлерін кытта білсеға. Кутталлақ сундук кистелеңін арыйыға, араманын нулгынет өбігелерін олығы қоғыйыр. Айылғаға сөгірүйер саргыны асағар тойықтара ырылара кергетелдер. Данилов Родион Лазаревич, Орожуман, суық ән кепсие. Бассаапка Орожуман ден атынан кеңник білібет кеһә сарсырды кепсияны сәргәтчілері әлбәқ сыл тылын сүметнен түммүт. Ихирақтық итияқтабет Родион Лазаревич Данилов. Сақа айымныларын тиһен аны кенеген өңі ағатчытының зәһіргәр. Күннәғі олыққа болар кеһі күйпетаға түттен жылғанып сырарда, ыһарда түгеннер номаққа ақтылар, умнулла бұғытыйбат жақчылар. Ол бұғыр айылға көстүбет күйе, кеми әрі қатағалыр кыға кырдықтақтық кепсенер. Оннук оланнанан олорон төлбетін тылынан тартара онуманы зәһәргәһәр Орожуманы болғой, олықтақтық ақ кемсенең соға. Аргунова Надежда Петровна, логлогор. Хок септие, чулу кылгас кепсәннер. Чулу кылгас кепсәннер қандық бағарар литератураға итинник көстүү бар, бие хамионнук. Айымны ураты көстүүті әлбәқтылы соқ. Көңіс eyini тоғы тәбейір кәриеті бәр кылгастық сұрылу чухую, санаты, арақсы, тобулу, толкуй сәрейі, ақты, сәрети, сәдәқ кымнара кылам гыннылар. Кинигеға тихиленнелер.